Ena we ni ti we. Mama. Mama, vogili wasunu. Because me wu we, o ma no ka. Mama la wo wo. Hello, my amazing people. Good morning, good afternoon, good evening. Depends of the area where una dey see our video from. I greet everybody according to una time. My people, e don shele again. Tori don burst for inside social media. This matter, e pass me o, my people. No be small matter na e dey happen for inside social media. My people, make we listen to wetin Enogie get to contribute for inside this matter wey dey happen between Mommy Yore and Epa Atiti. As Mommy Yore take call in and Queen Rita take call in this show, my amazing people, make una relax and listen to this very video. Please no fail to drop your opinion on this very video. Tell us what you think about this very video and help me to like and share this video. My amazing people, please no fail to drop your amazing subscriber. God bless you all. You guys are so amazing. So you never when I do send the egume. Iya ni send the egume. Oh, madam yo ifo. We mi awa chi o ma go ma ogo me no we na wa mu mu a. Ina wa ma ina wa ti e wo wa ma cha bi live video na we pa. Ibo mi video no beti me ti dam yo ifo ma o ne komeria. We video ni. Ima o ni ma we do gwi la o. Egbere me gbe me Queen Rita. O we gu we go me ti we gu we be be ne ge na e ji na no ma gu we gu asi ayi. Oni se la wo wo ro da me pa. Ina wo we o ni ma we ge mi egbe a. Ina we e re we ya o ti e bo me ne me ba mi e go go jo. O ji mi na me we secret ro ro da. But I like you we ke kan. All those kind. Ona wo ma. Ere ma na o, wo ma. We e were ne. E ni e mi gbe gbe. Many ya go ekun, ona ye no weak e. Owo ma we ye were ne we ye gigwi. Owo e we be kame Queen Rita o no be mo eso for ina we e. Okay. Ina do te Queen Rita. Iche Queen Rita, Queen Rita la wo wo. Anything concerning Atiti, e be go ekun wa si ai la wo wo je. Oni na we ye ka we go ekun ate. Ye me mi ni e we. Ina we no na ni na we ye gigwi ekun na ka na. We Atiti we video okay ye ya reply ni before me ke ya imi awe wo wa. Ori me na ya me ne tie. Imere igwe Atiti na send the video ne Queen Rita uno ya reply ge no tie bore. Ah, me ge the time ne Queen Rita ya we the time ni me ya set to o ka ya we ne. O ka ya we the video ne. So me ne call pa Atiti. Ona we ye bi. E o ri send e na de bi se de me ya ti o da we. Ye re live video na wo ma ya we gbe tie. So o ma ri tie me. Mi ni kiki tie wo wie, mi ma wie ba so, o ini 6 o'clock wo wie na tie. Ina we pa we ye wie, because no man no te yore ne we gani no na we, no na je la, no na je wina. Ina we ite wo yore, no ina we wa yoru tie me o, ze wo ge video no no send ku me. E pa i wa yore, no wa la live video. Facebook. Ah, o i wa la live video, me i wa ga wa me tie me ko me block ye, no na ye no ro wie me ni na do block na ma o no e. No ka me ka e. Me wa ge ya wa me tie me ya we ya ge pa Atiti wa ro me Queen Rita wo to. Aish. A mi fe na wa ro kwa wa o me. Ina we pa Atiti a wa tie la ni mi we gbe pick. O me ge le sick me ge va o we tie me ma pick. O we gbe tie me the next day ma pick. Ona wa drop a message. Ngo me wa sunu ma pick me 3 days o che na ma mo e days. Igba ha nye e tie me na ma pick e ko. O ma fun me ya si ri vi va na wa record ge na we pa. O ne record ni pe e video ni we ne tia. Ipe e jo. Ina wa record ye. Ina we pa ina we mo we. Ina we ni me mi we si mo ge Queen Rita. Una we gbe ya ro ye. Ina we for that reason e give me call we. Enyi na we record ki mo na we e mo we we tete ta wo pick call ni all those kind thing. Wo go tell ya gbe o. Yeah. Mana wa we do settle ona we fo. Ana we gbe we swear e so ta water. Eri e Queen Rita o ma dano, o ma we no lene. Lene o ma da Queen Rita ki. Eri ta ye mi o o ki e o dano. E ye so ta water ye ta ne ri e ka ne ta no be no America. Me no pa no pa. E be be no wa. E be po wo sunu da ma ma na. E ma we wa gwa we ya. Wo gu wa ya pe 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 no we na video ma wa ti cho igwa se wo wa. E Queen Rita ma e. Because in that car anybody e fancy ni e me ya wa dey close the tie. Yeah. So me dey wa send in a video me Queen Rita no ni ya ta we all toast me on like me all those kind thing. Eri baby, ito ge ma we, ọmọ appointment of man is your, baby, no ga ji egbe kan here me. Oh, you say the opportunity. Ọlọ́wọ́ ayé wọn gbọ́dọ̀ tó dé fi ọmọ bọ́. Awe no send the egu me. Ina wa pe record gi eri stu. We are record me pe gesi me wa fa no bu po ko se egbe kan, egbe kin are me. Yeah. So, eba ni na we mo ya kan ne kuri ta ki eto se me de owo egbe me na de la ki no ya send egu me, me wa se ya fi e, ko ya send egu me click, ya click owo page ni available. Iye record e mo gu me. Owo ijure, ye ga toast we. Ena record ke na we pa. Ke toasting we we me ya ta me kwere ta. Ke we na ya ha mo me wa we we me de no ma se. We ya ri ya ti de toasting na me ma ri ya ti ja we we me. Ha? No me me na ti e bo ma na po bo na me be live video na we me ma ri ya ti me ri o. O be ga me ri fi fa ya ma ya sunu. So ye na ye da insist ti mo ya ga me kwere ta. Ko so bi o ni me na wa pu che yi. Oni ni mi na kwa push e, ni mi na kwa push e, na kwa. Eri no sunu de man, na bi eri sunu, there is something, no ta, na ma no. Me na le e WhatsApp ya record again. Eri me ta mi e WhatsApp ma me ma ko la to se ma be ko e la tia. E o ge mi mi na wa go e go ni ya we WhatsApp. So, na ina i chat phone e. Na ina i record again, ina i la ta mi live video, me te do la tia. Well, ke ni wa o wi me. Mene, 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 kamo me, wena, me, wela, we, wa, do, ta, e, ba, me, ha, me, do, ri, o, we, jo, wi, me. Ye, ka, clarify, o, ni, me, no, ri, o, kuta. Me, no, ya, o, me, no, do, ta, ma, gbon. Before, me, ke, me, do, ta, ma, me, ya, ha, me, ko, ri, ta, e, do, toast, me, do, ma, toast, me. Na, o, be, me, no, de, na, me, ko, ri, ta, we, video, we. E, me, o, ta, me, e, video, na, ti, ti, u. Enyi ya detect eme no ta o pe the video. Okay. E ba ni na ko the way emi no sunu. E then e ya titi na wa jo ja me kwa ke ka wi me no. But e like emi no sunu na e wori fi fa. Emi o pa ni ya like e confession ni no do make. Oni no wari wo me we mi ya. E na me mi o to e we gebe no ya ta mo me wa na we gebe no ya ta mi ye that o we girlfriend ye de. O mata we ye o me. Ye me ke me o me me na ya ta. O me mo ya fi e wori e. Because saga na we we gani ma we me saga. O me sun aru bu me gani. E gani o ya fun aru mi me to aja me ya ku. Okay. E wa sunu. Mi no pa le ro. Okay, Mommy Yore. Why ya egu yo? Nga Facebook ma we we na go and I believe you were really last speaker with door. If not say na no way. If not say na no water na ye. Or e no we, e do we agaze ba wa wagbon, agaze sien. We are ya titi eh, mama, we are ya o eh. E go na reference. Reni ya titi eh. E ga ni na me restaurant si wo pupo. Iri ge, abi e bwe so so ni me ni Paris, so sinye sinye sis. Me wa ni wa bi te ya cross upo. Atiti wu we bu ya, atiti je white trouser, or je white no sleeve na fold the go bo. E se ya do ato me, wa e ya ya, ati jore wa, jore wa ya na la waist talk ni na titi. Eri ya o e. Ori me na, e ya pa sa titi ai. Ina wa, we me le na no we iyo nya moto ni ni park ni bo no pa ni. Na tu we moto ni ni. Ti e do we business ni benjo. E do we business ni be. Ine de gbe oyere ba. E de gbe oyere ba. Eri ya sun na we ye me go. Ye me go ni ya ya ri ba. You go put me at the winning way that ni we be chi we ku ye me train ro ni ya ri me. O no bi mi go moto mi ama e ga mi ire ba e. So you get 2 days no go me pu a. Na wa e pa we brush. O na we ma ki mi ro pa re. Me ni ya wo ka ga me problem. O na wa mo. We pe soro no e so wa ro wa ri sai moto la no wa pa. Ro wa ya di class. E o ma me mo yi, o ma mo wa ko e. Nothing, nothing. Ina wo ke, o me te vie mi ro paro we ma fiori. Na do ari supermarket na no lele mi na ata mi na do de ma clean the brush. Ke ba pe ni do amu ba e ne o days no pe. O pe ke ro ke pa o moto wa vi. Ma vi o bo ma ro pa, ma ve vi o wa me. I think there is a day no ya hu e bo wa me. Be ma we mi ro pa. Eri ya o e. Since then, ona do atie me before. He said, oh, yeah, it ma. Ona bu mi acho we ni la we we gun ye ni aya pay you there. When ana pay you there ni. A border. A border. We we gun ye. Ina fi obo ye po ina ri go ni ina which I save journey. Ina we na wo do salo ba aso e se ke no re. Ike de se ke no je. Ona do tie no na mo mo we we se se ni wa wu ni. Abi ya no mo ese e story ya na wa abandon e. Me ye wa si ai no ko ke o ke do pa. So ona idu atie me. Bi ma we ya lose contract ye. O gire to pa o we. Ye ti ti ya ya tie me be 2 o'clock wa so. Di ga pick a call be 2 o'clock in aswan. Egeni we emi bla boy te mo ha mu we. Odo se me he ina igo. Mo me gba we ati me be 2 o'clock won na wa to amu me. Imamu. O gele gele re 2 o'clock no na bele ti mi gba wa ti mi ma pick a call. O ma iwe gbe ti. Ede igbe o be ti ma gi pick won ina igba to le ina to fie no ba guri e. Ti ina to te po me Facebook. Goru won kuta o je re cloth. Ina wa. O na ma no ye. E Paris. No do abi gu moto ni ga koko. Ye ye. So ina do no ru opa no ri no ba ge no ina do ri no ina do kole na wo we o wi ye no. Ina wo bi me me ri wo na na wo mu na. O na ma we na ga ki ri ma ibe fa wo gbe do atu egbe. Ofo. Okay. Wa ya o emi o be ma me te ba e o ma si be na me to ma si ke me na e o. Ege ni na ri Paris ni mama. Ege ni na ri Paris ni we go ga zoboa. E o ima e. E Facebook na te kun e go ga run wo pukuta. Ima e. Okay, ege ni wa na we aku mama. Wait e de no gbo ma wa no a no we mi nu e or anything. E o never, never. Okay, over wo ko that one wo kan no pe we yo to bo e ta ma wo mi yo ko. O ti an ki e mi. Okay. Okay, mama. Well, see. Owo re ta won pe prayer in my life. Or if you buy motor no fini on ni run jo. On ni run ta me gba e no no me gba ta na ri owa ya sunu. Ime re ti e te bi yeke. We pa we mi me o, we bo me o, never in my life. Ma be kwa go jo. Maybe o wa mi anything in Facebook, or maybe o mi o ma no saga, mo wa le ti me. O we wa wo na ma e. O mi saga. We me ma e, then we na we do ta mi me na me ma e te pe ma very o exist. O we ti awa la jani we we re si ai. Wa la jani ba na ro do we e wo ni le kwa wo to si ai. So e mi no mo bo wa ta ma me, maybe ami ani le le ku ye so. Mi o we ti awi ya ni. E ya ni a fe bo chi ya o. No pa no we ya jo wa ne o mi no kwa no. O no o be no ri o wo ka o ni bi wu. O ka ta we ya be wa ma. Ina ka me me we. We ne ke sa do ma ro. Go we o a o no mi o ko. So o gi be wo na be ti me. We o we no we u gele ye gbe wa. We na wo be mi she me. Eri a mi ese o. Okay, mama. Mama, the way no ya gwan si ni a ye na mi we ni na aro we kwerita. E o se o na ti ta me we no stop. All those years o ya no roto na re. Ofo mi e zo ma de sunu ni my fa. Okay. Na we no stop. E kweri yen ye many time o ya ro be kwerita. E kweri yen din ma bo e ku. E o na ro be kwerita ya. E no problem. Asu agi ma bi e ku. Yes. O so so ku mi ate o ru go no ta ma me. We ge gwa gba no be se ke me. Yeah. Ima na sa to ye fa we ge e ma na. E ma for real. E kwerita mi ye. Mi a we de kwerita de ku ye kwerita wa respect won wa ri e be ti ye ri e. What is the problem ni me me tai? Okay. I feel my mama. You know say not you we live video, man na only you we outside live video. Ma, me we live video, but na video na trust nobody. Oh, me met TV do record where we keep it for because for nothing. Oh. Mama me know me. Wa me know me okpa ya na ti record we keep eh. As far woman me know me, ye ti record we keep. Mama, okay, when the matter na ga ya ye na ni a. Ana gele mi wa no ti wa dolo yo. Ana settle matter na prophet Atiti ma ga ro wi mo mi Queen Rita. Wa e weri ve zona, wa forgive Atiti a. Eh, me e were ne. True to God. I were gbe igwe e gwa, i e were ne. Atiti e ona ni te wa we mo ne, e ti we mo na mare o. Yes. Ye ti mare e. I wa take care as a bro, 'cause e gba wa ba Atiti mo bo fi yan lele gbe. Okay. Imo bo are e won e le we ore ji ni ma only go to the point. Point, yeah. Imo ya. Imo ya ba bo se keka. Eya jojo ni ya we ni ogi eme ibi agi e odo we ni comment ya. Eya te be ri e. Igi mo we but oga na wa na wa do prophet ni we ni wa ni ni ari o wa. Ije ba ni o pa wa ye no wa mu mo ha mi ya ni ya no wa so no. Wa oga na ti ni o wa ri o wa pa adi ye na we ye France. Yo to ko e ti me gi ya re o kina. O ya do 20 ye. O we do wa ne re me 40 ya. Ina we 45 minutes no wa ma. Ya drive ise ke ni je. Okay. Me ma e we me ku we na ni mi ari o do bo. Ife ba ma me ke ba ni risk. Ogo ni bo. E we me we ma wo e ku. Ogo ni bo mama. Facebook ma na gwana. Atiti mari ni we ari ogo bo. Wo ya ta. Yo mata o, yotobo eta, no mata, iwo ge no. Yotobo eta, no say me na surprise. E me tamu we na mama. Ara igwine. I mean, na eta megbe. Atiti mari ni we yari ogobo. That's the simple truth. If you know that way, if you know that way, if you know do ma ya ta mo ma wa ga gwi. Ye mana to ni ma we hia du we. Iri oye. Ye mi nu ga mama. Ya pick a call out. Eh o. Eh o, the truth, the truth. Eh o, Mommy Yore, we ni je na. Igwa titi mari ni ari ogo bo wa mo ebo re ti von. E ti gwe gwa, e te iya. Gwe no ka boss ka titi, we ma titi se me. Bere me te, me ti che pe very oya kote na. Yes, awa mi ma very oni mama. Awa mi ma very oni. A mo ne. A mo ne. I mean, na ta saga no. Saga no. Ye mana because wa gwine. Ya wa ra gwi. E me makunu re, e mi no nya e. Wa ra gwi ni. I mean, na ti ta mi gbe. If no baluwe. We mi wa no gwi oni ru no mani. We mi ode. Emi no ba lo wani o ma, a ya ta mo egbe. So, Maria me so agwi ni enta Riviera. Maria me so agwi. Wa we me so. Ni enta ru ye ni me ari odogo. We even ni me na pa yo do bi kore ni ho we. Maria me so agwi. Mama o. E wo ha me wo pa. Ni me mi ni me do ya reply. Oja, e wo ha mi e we, e wo ha me we upa yo wo bi gbore. Mota mai. Je so tie me mota mai. Ye na ive do de gbe tamu we wun yo si enu we o igbo na se gbe ai. Mama ya no wata pa o. Mama ya no wata pa ge no mala ta mai wa zo no mala ta ma we wun yo si enu wa o igbo na na pa wo o igbo re. Ma ve ge wa. That's the point. Then two, mama, e matter na no sunu na. E wa eru de kwirita. O se na titina do ro ye we. Du we mai mi ita mu we na. Ere so ya we no gbe ken, oru we ken. A neru we na ye mo yi na ba ma oge. The matter na ya sunu since then. Ma bere ma la bia gwan yo. Ina watch because imamo boy ni e no sunu. Though we iyan wa no see problem in ayare o. But ima e oni egun a, e oni ka enva titi ne, we ni we ya we. We se nu na ti da me, una we explain ma we. Uma we ge me we, la we no na hia udo. Una we ti mo ma, una we explain ma we. We se mo mi yori. I appreciate you. Ime yita mu we vi Facebook live na. We ni kaya no eme. Eh o. We kaya no eme. O be chama wa. Ati. O no ma eme ye je. Ni ye we bo. Ati. Ata na. Atiti. We ka na ye ne. We Adam yo. Ye. A ti ne no ma be ri o ri pe fa. Kaya no eme. O pick a call. We kaya ne ye. Mommy Yore, eva so ro no ri enu we are ogo bo nu we ma e. Nu we lele ku. E kwirita o ni e ya fie we ri e. Eva so we re because e kwirita pa e o me as a presenter o se. Ehe. Ume ma ve so. Nu we lele ku no wa ri enu we are ogo bo we. Owo na wo mo bo ke gbe yi na yi. Yes. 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 Mommy Yore. Ore atiti. Atiti ami no gbu we. Atiti amu egbe yo. Atiti kwe ni mi ni gbu we. We ma understand. If no sunu na. E ti re do different atiti. O ti do ta wa titi go mesi no o ma dano. But atiti ga mo you nu ta mu we. We ye ri enu we ari odo bo. Then wa mo if you believe you go marry ni we ari odo bo run da wa no hia wo me mi. E ta mo wa. No matter what. Okay, okay, re o. Okay, ma o. Wa gwi o. Wa gwi o. Okay, Mommy Yore mi ano what akpa. We mi oji no do ra wa. Ota ma we wu yen de do ra we a. We mi ode. Ibe mi oje be teri fe ba we ti a ti fe di yen ya na kaya no ta ro ta ma be bo me ri she. Ano we ri shi ye. Eh, we marry shatiti. But all Mommy Yore, ki wana fie gota. Uga e no si e. Ni patiti na aro wie we. Uga we no si e na aro wie kwirita. Yes. Kwirita ma, kwirita ma we mi ro pa. Ikurita to be any, no be, Ikurita to be any self, no be watch me now. O ma we no say na titi na ro wie. Atiti to boy ma we no say na ro wie Ikurita. Udo viri. E mata na ye ya isunu. E mata na nu we na we we na. O ye de gbere as. But ni me na ila we na ira zigbira wa. Wa mi emi so the Facebook na wa don e wo ke. Ewe na enwe gege ma na sun e Facebook na gege ni eri oga ye. Wa ta ma me ta ma we ala wa. Wa ta ma me ta ma we ala wa. Wa ta ma me ta ma we ala wa but we no ye na. We no ye na. Wa ta ma me ina do but ta ma we. Ara do but the live video ya ya we no careful we bi bi. Ave ma ave presenters so no ru we bi bi ya vi ya la dia before e ga kuta we na. But you only cut your party tine no gwan. No da lo no ru won pa bo yen. Ma ye. We see. We see. Thank you so much. All right. All right. So my people, share this video for me, guys. You see this matter wey dey ground so. Na manipulation. Ima titi. Na manipulation. When somebody wants to manipulate you, yes, they call you outside live video. Yes. Honey. Iwe ni wa gbera ipalo do. Ni wa kwe seta door na. Wa kwe seta door. Honey, kwe seta door na. So, as I was saying, there are some kind of manipulation where people go manipulate you for inside house. Mommy Yore Quirita Wade, I want to confess. There are some group of people that have manipulated me to saga Quirita on this Edo cyberspace. Recently, when me and my wife get issue, share this video for me. I don't vex. What a video na me. Nika ti atiti ne. Ike confess. Mommy Yore do we mari yen. Ime gitabu we we jene na we. There are people that have called me to saga you. When I told them that we tell at the Facebook where Mommy Yore will be in my party in October. There are people that manipulated me to saga you. Even when me and my wife get some problems, I wear my bag every no ya go and your mind the like wa to saga yi. Meke idoga wa no way you borrow mu iwo ne. I don't touch money. Gone are those days where 50 euro go move me. I can't live you. I can't talk rubbish. Gone are those days when you give me 200 euro, person will not find me trouble. So have your money. If fancy me, you go move me, agbon ya ne. You not get any amount of money where you give me a nugget today, where go make me carry Quirita come Asagaran or Mommy Yori or even the Atiti. Except say na dem come for me. And if dem come for me, I no go come out for them that instantly. Because why? It might be a mistake. Me, I be person wey sabi value friendship. Or say, if I value your friendship, you no value my friendship. If I respect you the first time, I say, you know, your body no need am. The second one, I will too. But during this Atiti matter, so Atiti page is not monetized. I'm talking from experience and I'm talking from wisdom. But man, no sunu Facebook now. Do you know that there are some people that calls themselves GPC? They will pretend to be your supporter. They no call you for Facebook, oh, because if they call you for Facebook, a better might feel offended. Some of the things where these GPC people they do, no be a better they send them, oh. Now just to bring manipulation so that a better go see topic do while I video now. After they don weigh you say, man, you be money lover. They'll call you indoors, poison your mind against somebody, ask you questions, look for wetin dey your mouth, then that thing wey dey your mouth, they'll call you and tell you. You call the year, epa, yari 50 euro gwe. Epa, yari 30 euro gwe. Epa, yari 100 euro gwe. Somebody might play with Atiti to saga Mommy Yori. Share this video. I got video now. Do you know what's manipulation? Somebody go call me now, Investor Enogie. Koyo, Okpenike support you, eh? Wa malagbon. But women my egbe kunita. Mani lovers you, eh? Ma o, ni mi no sunu wa zewe. No dele egbe do sunu wa ze koko. Me nwa egbe kunita. Ma o, me nwa egbe. Imaka woman love you, eh, o. This is manipulation now. I'm doing it now to Atiti o. For people wey get sense, wey dey follow up with this live video presently now. Me nwa egbe. Maybe Atiti Okoto say, egbe wa wo veteve. Iyore noro wa with him, ne dia we ni ewere egbe. Queen Rita. Iye pa. Epa wa wa ewere we ma de gbe share video we. Epa wa wa ewere we ma de gbe give you a love and like. Epa wa wa ewere we ma de gbe comment. Ah, ai yore. No, come on, when we ewere we gbe Queen Rita. What are they doing now? They are manipulating him now. Epa we no sunu, ya kati were. Oh, well, okay. We say, we say, we say, Odeni Mare Queen. Money is the root of all evil. That is the only evil everybody wants to associate themselves with. They send her 200 euro. Mommy Yore dey talk to us and say, if they beg Atiti, Atiti go rest. The next day, Atiti dey go ladian. If no gbeken or weekend. Now, my people, let me explore your memory more to know that there are a lot of manipulation on Edo cyberspace. A lot. That is why whenever we speak, Ekobete and Amumu fans, they are not comfortable because why? We speak the truth, nothing but the truth. If you don't understand me, make I go more in details. If two presenters dey play for this social media, the other presenters wey no be their friends go dey pray make they quarrel. They don do am to me and social media president. When me and Ekobete be friend, their dream was for us to quarrel. Now we don quarrel. Now me and Epa don quarrel, we don settle. Now they are praying again for us to quarrel. Now me and Queen Rita now we be friends. They are praying for us to quarrel. Now Mommy Yore and Queen Rita now are friends. They are praying for them to quarrel. Why are they praying for them to quarrel? Not because they want gain anything, no. The secret wey they do hide. Now they pray for make it come on social media so that they can analyze it. As a smart person, if you are not smart and they were able to manipulate you, oh my goodness, you will begin to saga person will not do you anything. I never hear from Atiti. But if you think I'm lying, you wey dey watch me, call Atiti one on one, not be for Facebook. Ask Atiti wetin Queen Rita do you. If Atiti tell you one thing, one vital reason wey make her dey saga Queen Rita, change my name from Enogie. Manipulating with money must stop on Edo cyberspace. By the time they succeed, they will now present the issue to their yeye mother that calls herself Ekobete. Lady Monica, how are you? You don't see wetin dey go on? Can I ask you people one simple question? Mommy Yore, to turn one down your way. My lady Queen Rita, sit down. Epa Atiti, they too watch me, my, but it's a video with my you, a call with my you. To turn one down your. Eko bete mu video we de. Or celebrate you are. Epa Titi Domosa, I ask you a question again. Uwe birthday. Uwe birthday. Uwe different, different videos. Eko bete emwede. Ona analyze ya. No. Because the thing no get value that moment. But our GPC knew what I manipulate when thinking that they are your fans. When I la dia dogwa, I'm with video ni. Atiti, Eko bete mwe video we no do ma love you we. Ma love you we. My lovers that are watching me, the last time I check, Atiti, the way don take saga Eko bete, he never saga Mommy Yore half. He never saga Queen Rita half. But as Eko bete ever analyze the video where Atiti take saga am, have she ever done that? No. Eko bete not like Mommy Yore and Queen Rita. So now she is happy. Say a junior enemy, the saga is senior enemy. Because he not to count Atiti saga to be something. That's why he dey happy now say Atiti the saga Mommy Yore. Everything where Atiti talk, Eko bete go say na truth. Everything where Atiti talk, Eko bete we matter no. You are Eko bete come alive yesterday. They talk say he say he sleep with you. He say he touch your prick. He say your prick bend. Nene mi, nene mi. When native doctor talk say he touch Eko bete for leg, why did Eko bete not analyze the video? When Papa Uwela call my brother Efei, may God bless him wherever he is. Say if three bad boy a do DNA, no be he get am, he go do DNA. Why did Eko bete not analyze it? Why did that mumu GPC mumu Ekia Magualo fans did not analyze it? Because I mean one normal way. You will be woman. Another man wey you no sleep with at all go tell you say if you do DNA, e no enter, e go carry. E hand with DNA of him. Now, Eko bete GPC Ekia Magualo can also be a part of this issue that is going on between Atiti and Mommy Yore. But e no go be the grand planning committee. If you see the video where Eko bete carry yesterday, Eko bete no go Atiti platform go carry that video. There is why Ekia Magualo Constance Constance when he carry the video go put for a wall. Now there Eko bete go for go carry the video to analyze. Now only Eko bete they carry people video, but if they carry you, you go give the copyright. The manipulating of Atiti started with money and respect. Atiti na person wey be say, if you want cash am, hello, padomo, hello, domo sir, lage san, domo sir, domo sir, domo, he go say, hello, he go say, nebo, hello, man, hello, man. Ọ̀pá ni. Daddy, domo, domo sir, ipa, uriye ba ine a, ipa. For you know, I dey go get pani. Everything wey Iyore go dey talk, not dey enter Atiti ear again, because why? There is a force of money that is going with Atiti's memory. If he dey beg am, Atiti go dey laugh for the background say, na man yayi. Ọmọ mi, ọmọ mi. Now, Otiene, party Titiene. Epa domo o. Epa. Domo sa. Hello. Domo o. Yes, epa. Ire live video. Ira atie we sin, but o ma yo. Be na iti Mommy Yori, Mommy Yori na ita ma me, mi ya, mi no ya we, mi ya. Ru de do wa lo no ru opa bo yen pa, la o wo wo. We go wa ni ka bo love e ukin. Ime wa be tired dan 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 na we. Igi de gbe ru vie we, wa ria na wa ria we. Because you are older than me. So, in respect ni ti a wa ri e nu e ya. Even when the ma o ka me be gwi ni. A video nu so no me boy ma, i ma ka yo. I me ri we ze vo ten ve no dion. I me wa ri we ze ve ra. So anything we ita mi me. E gi me gi reason e pa. So, e pa la o. Vo si e zo nu wa we, Mommy Yori. La wo wo ra mi. Mommy Yori me gwi. Okay. Mommy Yori me gwi. E fa sa bi opupe. E we pa la wo wo ra mi. E go no na to get my pa ma tie bo nu la o. Wa ku wa we tie in a way. Yes. I don't deceive you. Yes. Just me, Dada Moses na tie. You can start working in na ke mu wo. Okay. Ike Esther Rore Ewurubajini. Esther. Esther Mogiade. Esther Talk Show. Okay. Maya Oviedo Maya ke. Oh. Mari do gwali go be. Kakabo. Well, me say ti aragbon se wo ni me se won mo my baby. I don't like it. Okay. Esther is my body. Rarita is my body. Iyore is my body. Everybody is my body in this social media. Those that respect themselves. Yeah. So, Esther, ona celebrate Awoke the Murphy, the birthday. Yeah, now, so Rita na strike you. Okay. Ina go yo. Ina go go. Ona misbehave. Iyore na kama ye wewo na we. Okay. Almost what? Okwele na kpa, ona ye police mo che wa tama, woni tama we. Yeah. Igwe ni gbo yo. Ona ye ye woni ye we. Ona we pause. Iwa king na de do pa, Dada Moses na ti we. Owe e Junior Pope no gu video no mu la dia. Go retire me, I me copyright yo. My duty is to call you, I don't need it. Okay. Are you listening to me? I'm listening to you, sir. I talk by chairman. But I said to the Aja Korea Bima na we Bima ria. Yeah. I will not you go. Then me you go una na no da ma work on the most like page we we pay. We da me yes go. Okay. We no ban wa. Okay. E no we video, ye we video. Gbogbo ni Primo TV na ti re. Gbogbo pa na ti re Italy na we video. Mege iyan lati iyan afili tana gi e kwa. Wo pa we dia no to ko pe agia, owo mi yen ka na won. Okay. Ni lati ni me ya ku e kwa. Ni du filita wo filita. Ni ka ku e ni lati wo ni la o. Ni e we ku rita. Wo ni ya we me. Yeah. Ya ba me si ko na mu me ni. Ya ba me fu ba ba ya me fu ja ku su ayi ja. Yeah. Because if you no ma, we me fish out. Na gboya, if you no ma, we me fish out. You get the come and go and go. Okay. Rita is in a cyber space. We need to platform, we need to platform we now. Yeah. So, alapa, ala the way video, or you video, you know what the way. My gbogbo ne ja gbu, you know my way set it gbu. Set it gbu. Ni ege mi ya we mi awu. Ne do ama no se lo ama, no me mu dia yi. E no zi na be kuna cause we do cyber space. Yeah. I don't need it. Ni ya dey disgrace bi ali ma ri ma wo wa. Yeah. Are you hearing me? Ipa iwa, emi ya fe nu ta wa la me o. La me o. Are you with me? I just want, yeah. I'm with you. I hug you. I'm with you. Epa, yeah, because we are true, ne? Me, I know where Epa. We what I don't. Me, ya, me, wa, oh. God bless you. God bless you. Amen. So, ona we video. E ke we video, ni jere na we video pa. Ya gwa le la jo we ba. Ona we video pa na die kwa. O ma se go ta. Ọmọ na wọ gẹ, ita yi mi. Me ge yoro na ti we, ọwọ ni la oni le lọ pa gui, ne wọ́n ma do si ẹzọ ma bi ye. Yeah. Ne wọ́n ma fi si ẹzọ ma wo pe. When me for 14 years ago. O pe wo ko, ya ro wi o. We, no da o wa pe mi ko. O fi do da do. Ina mo ewu ni. Ina mo ejo. Yeah. Agwọ lọ wụ ba. Yeah. Ekwe okwu na joja me, we do Sabbath space. Ebe ka yi ni. Ade mi ba se ti gbona ni yori. Oka ma ma kama, oka ma ma kama ni. We don me Paris. Ma mi gbere. Okay. Owo na gi ma we gu na wo ko na yo na ka we fi phone no. Wọ́n sọ wọn. Yeah. So, wọ́n wá fi phone ni, ẹ fi phone. E video ni bita ya, ayi ni na send ẹ gu ẹ. Ni na send ẹ gu ẹ. Igi send ẹ gu ẹ, ni ẹ wọ ti ẹ o. Ọ fi ti ẹ, iye wi ẹ wo wi ẹ ni. Eyoro kan ni mi are, mi a wi ewo bi aso yoro láti ní attend ẹ yìí. But they send the video again. I don't want to get la la. I don't want to get anything from me again. Because anytime you were in a video, what did you even poor forever? No, we pa la, la we pa. Oga dolo meri we na. Mariano. Ipa. Nobody is paying me for doing this. Ipa o. Nobody is paying me. Ira me. Point of correction, my brother Enoge. Nobody is paying me to do this. Okay, Ipa, in here when nobody is paying you. Nonsense when you are punishing my people. Yeah. You pay me now to move social media now. If you don't do it, if you don't, my Okay, Ipa. Ipa, ya no what akpa o. Ipa, ya no what akpa o, Ipa. Ipa. Okay. Yes. A time has come, we have to put our hand. Okay. Ira me no gi wa talk pe o. Ipa egbe o. Yes. Ya no what akpa daddy. Iwa eme ya fe nu ta. Babere usu ni Esther Talk Show ban. Una so ni Dada Masses. Ma, Ipa egbe o, ekurita, o imo copyright you were video there. Vẹ bọkpa yan yi, nọ lele ma vbe wẹ a dia agbọn, ke Osanobua, nọ yẹ o ni ma vbe wẹ yan. Ọ e mu i copyright you wẹ page, with your own page o. Ọ e mu you wẹ page there. Yes or no, iwa gwalọ. Mo jẹ́ ní, mo jẹ́ ní, mo jẹ́ ní, ọmọ tí mo láì nípa, iye ló bí àná ni. Hello? Ilé yẹ fún mi, ọgbọ́n ìgbà yẹ àná ni, ọba àgbàdo. Ìtọ́ni dáná ọba ìdí ọ̀rẹ́ crack, ẹ̀ àwọn crack, ẹ̀ network máa ń yí sí, ẹ̀ máa ń yí sí spare. Hello? Okay, man, maybe you don't want to talk to me now. I will call you some other day. Bye. So, go, go. Domo, sir. Iwe ni we ya la Facebook na. Equeen Rita or Emwe copyright you were paid there. Ego, sir. Igu we go. Ọmọ copyright yọwọ ọmọ mu yọwọ we. Epa, ẹ o mudia, epa mudia. Ira me. Epa mudia. Epa mudia ni a mudia. Okay, epa egwi o, egwi o, egwi o. I want to ask you another question, egwi sir. Egwi o. Na keve saga we social media na. E Dada Masses keve Esther, ya e dogbe na nu we there. Ye wa gbe na me. Epa ima me video ni ya gbe na nu e. Egwi sir. Epa when I say nothing tama we na, epa dame yo. Canada, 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 wa ti me deni dame yo na ro na wita. Hello. Owo fi. Ti o do flash ni a. Ira me. I will flash over the. Epa. Epa. Uwe Dada Masses ti ewe. Esther Talk Show ti ewe. Richard. A proud mommy ti ewe. Adam yo. Ema no ti we na. Ipa, iya mo nu. Manipulating. Matter, I no say it. Matter, ba. Hello, Richard. Irawe. Ipare. Imagui pa, imagui, ipala owowo. Then we ya gun ana. Ekun Rita ma offend you direct. Osege vo we. Osege vo mudiapa. Yes. Okay, pa. Ipa, edam yo. Ipa, you are no longer. Ipa, edam yo. I hate it. Okay, pa. Emi nanu e ka yo bona. I ka yi no water. Ipa o, egui o. Ipa egui o, ya no water gba o. Ege ni ma wu we na gui. Ma wu we ma settle. Ma settle. Ma settle. Okay. Because ma wu we ga ave shu. Ma do kaka bosa ga egbe yi, but I do ewere. But when we ya talk Queen Rita na pa. Queen Rita ma mi no way. Ipa. Ave Esther talk show. That masses. Ya bere Queen Rita mo strike in your page. Ke ni proud mommy na. A proud mommy no we na mo strike in my page ne. Yes. Epa, even nu me ni aya gwa. Umani di ni ya we mi okpa nu aya mo emi ani me. Umo nu me ni mi aya gwa e Facebook mi we. A proud mumu o. Omwe copyright me o. Eri oye. Richard, Richard, we go to we eri ata. Ah, ipa lawo. Ipa ye. So we ata na na. Uma be to oge we o na marry the direct. Ave ma no ga ati we mu yang we copyright yo se na aro we Queen Rita. Ipa lawo. Ipa. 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 I'm not in support of way maybe where Udoaru ye with social media, Udoaru ye we. Ezo wa vi yori na nya. That simply means we ezo na ya pa ma ni de. Ipa, you are not a father. Mena reba, mena reba pa. Ipa, mena reba ya do tama we we. Oho na ma ipa. Oh, oh, ipa, ipa. Ye ti doro ye we rundi yore runda we ma me nu we wi me. Ma vi yore ga ku. Mami, ni me do ki we. That is where you getting it wrong. Man, I'm a younger brother to you. When I name ba we was soon me na tamu we gbe topic even na ipa. What will you tell me as your younger brother? Listen, info ati ni info ati ni. Every brother. Ipa. Ipa. Emi okpa no hin. De tu we wa ta ba we Rita mu e yo we. Ya on we Queen Rita. Ipa e o. When us here, when us here. Iya ni no do tama we ni. O ma dan ya. Iya ni, iya ni. O e ma no si ezo ni we be Queen Rita kiri mo mi yore. E ti ma be ijore kuna we na ti me. Ni wa dolo. Erita, we Esther Toso ti ya gwi. Ina ti Rita. Ina ti, ina oni wa dolo yo we we na. Ipa o. Ege nu we na wo nu we wa dolo yo nu we karo we Queen Rita ne. U karo we Queen Rita ne pa. Ege nu we we nu we ya wa dolo ni pa. We already rob you ne. Oye we ni me yi ba na ni. O wa dolo na e ti o. Da dolo ni, da dolo ni o nu na pa em. Be mo mi yore. Ama no ka boti wa we me we no. Ipa. Igbo na, Igbo na ti we. Ni mu Iyore ye. Iyo wa. Ni ga re meeting wa ni a. O ma re meeting money. Oh. But he get when he asaga Iyore ye. The social media. Go meeting we. Ni Iyore. Ai yo wa go wa. Yeah. Na okay, no problem. Na ti Iyore na mo ila na we. You know you wa ga yan. Yeah. Because e beki riba, no pariba. E iye ke da si egbe we yo wa ga yan. E ma da ro wi we. Iye won. O. Ọmọ ni mesi enu we bi ye ki baba. Ọmọ ni mesi enu we bi ye ki ba. Emo mi Iyore. Richard, la wo, la wo, la wo, you know video call. Era me. Mo ye video call, mo ye video call pa. Eyan pa ni ayi mi awe yi. Eh? Since we ma the matter na ya sunu pa. Ipa la o. Ya ayi mi awe mi pa we de ne na pa. You are a senior brother in the Edo cyberspace. Eh. Emmanuel mi agbare, Emmanuel mi agbare. Ano. Eme ta na pa. E, general me yin ayi na. O ma ga we mi, ve ni me ye pa me ti mo yan do wa. I can only tell you where if na stop eh. O ma na ma me no way. But ye ti mo yan do wa. I can't. Ika we pa. O ma favor me. A lifestyle me you live in now. On my part, no problem. No problem. No problem. You see, imagine na baba. Iwe manipulation. E o si e problem mi. Oge, Atiti ve Mommy Iyore re. Mommy Iyore, ya you want no say problem in any. I tell una something just now. I say between now and evening, I go tell una wetin make me wan talk for this issue and people wey dey under. Shebi una don see them now. Esther Talk Show. What's the called? Dada Masses. Who is a proud mommy? No wa na go fit. When you still give me copyright, come still dey talk say Queen Rita give her copyright. You see these three people, but now they go hide. The matter now, they still dey analyze and pass. I not to blame Proud Mumu, Esther Talk Show, and Dada Masses. No. All blame now is going to Atiti. All the blame now is going to Atiti. I ask you a question, Epa. Epa. Queen Rita give you copyright, straight copyright. He say no. So where will somebody come and tell you, say Queen Rita do this? Because of that person, you go begin the saga Queen Rita. Somebody that have done nothing to you. Now be say I don't know wetin I suppose talk as I enter this live video. But I just want hear from una too. Because if now unoma, I judge one. You see the manipulation and where it started from. You see all these women wey they call her so. As they say they call her, area 50 euro lele. Area 100 euro lele. Area 150 euro lele. Area 200 dollar lele. That is where the manipulator started from. Epa, you are an elderly man. He married Otie Bonwe. But if I were you, una dame we ya gezo memena. You need to apologize to Queen Rita. I don't think Esther. You need to apologize. Oh, I give you Queen Rita TV there. To Queen Rita. May Esther Talk Show go fight fight. But they don't work here. A spokesman of a social media no defender. Dada Masses, he can't also man like Dada Masses. Despite we are in the same group of APC together, I don't like that guy. That guy is a very bad manipulator. Me, Imalake, Imalake. Veno ya manipulator. Idio ya ome o. Tada masses. Mudia kwe Rita, ni tie we vidian ye. Mama. Lady Rita, ni tie we vidian, mama. Ma ye. Ni tie we vidian. Vidian. May I collect this number from my wife? Pastor Grace. Hello, my lady. Ime ite ti we, ime ye te ya ti we we. Ime ye te mi ye no ra no ba no ya ti we because nu we ya call me na me ya re live video e gi me na mo e. Oh, yes. Okay. Oh, no, no, we are, me ya call now. Mama Mudia, Joy Dos, you say apologize fire. Because why? You dey are people. Gumegwan, we wanna Gumegwan. Gumegwan. Okay, okay. Video na, my brother. Oh, keke ni, Otemena TV. Yes. Me ware city of man okwa be we sa like, video no gi la o, la o, ni ati e ugwa baba titi ge ya tane na wo ke ba mo ni la o na la wo ibaba na. La wo wo, ya wa be o ni gun wa me wa like me, wa, I'm very happy that you did it. Me, I do understand me na. Yeah. We go on because, don't worry, am I no my ziga ya gbo ma ye gbo. Kakabo. Ma mi ni tama we na. Kakabo. Live video na, right from time na gele we na temata. Yeah. This akuti of a person. Imagine na na tio ma de we la gume gbina, or gume tie bono wa, or gume wono na ero. Iye to be set, or do agwali phone number me, ba so pa na do ati me. E ma gume go on before I know what is happening. Or we tie me we ya tie after me ya we ni ya we. Tie bo me. I say time na ka call, ina tama e bo tie me ba so pa na we. Eni ga tie wa ta mi ya we ni ya tie bo mi, ya ha tie bo mi. Because oye na mi we mo gi we. Oye na mi wa mi na na we ya we na, ime ha mu we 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 ya we. Yeah. We me ni saga je mi live video. You might do understand me. You understand me. We so se ma ta ga ime live video. Me ke mi no smart city live voice we e WhatsApp me ne we. Iya be ona be ni ana saga we. Ona do ke DC no li politician here. E dey ga je me ba so pa. Yeah. You might do understand na. Yeah. Ai ke do we do mi we. Odo awe mi no sono. Ya me mi no gba do ya me le ni na block ni boko ni boko no ti me ga no. Ko so we re ki ma like una do asono me. Yeah. Ita ma e no stop ma stop na block e fun. Okay. Ko si ma ba ti we re ni boko we my darling. Okay. We ita ma we na. Okay. Oni na ga ho ni. Ase the mare, ore no pa no re UK give me problem. Ege ni mana e saga ima hia so. You understand? But the man ka ti re, re ni tama me we, o ti ebo me o. Me, I don't even know. Ima re, ito re ma we, ma, i watch e. Yeah. I ga tama we, i watch e, boy, na the beaver. I e ti fen boy yo. Ima, na wa to watch one for 1 minute, i watch e. Yeah. Ima, I do understand you na. Yeah. Emi no be ya me watch e, ba so pa kere. Ege ni, ga bo ko ni ati asa putu po, asa pepepe. Yes. No na sunu bege, no na ni, na ni de funny, o ga ta ibe, ye no ya ge, yo ya me ki, ibe pa bare. Yeah. Oni na ga ho no. Because we saga no je me, gwa be we saga ma we safe. Me, I do understand. Of recent, me I tell you, of recent, this thing wey happen of recent so. Me na go me video pa, page of pa ni ati, saga for saga, fan me no. Ona go post a video pa one evening. Ibe kwe block a boy, and fan me ga no, when he dislike a guy, na say ni ya, ni e bege. Me go we cut a video pa na mo yiba. Ogi mo yiba, a guy na na complain. Ogi complain we mo see. Be ni mo jore je ni, mo jore am yo pe no like ni, o kan lele ba ni, me we nege lele. Yeah. Igbe ma be ni imagine na, me imu area, iwe o pe agbon, o kan lele. So, we me di na do we video ni. Ige na we te man na do like mo mi jore na. Ina we ni wa gele wa ya ta. Ona wa de na we te man na like mo mi jore. And then ya live video the next time. You know to listen to the, you know the way we live video, you know the way we live video the by mental way. A man now, no what here bomb and every time I watch a bomb, man watch a video. That was the only video I saw. No why I may conclude with one I like him, Mommy Jory. Man, I the way video time. Yeah. Many the anyway video ta the next year, Mommy Jory na wa be beg video me wujo. Only wa be beg video me, Mommy Jory na wa be tire. Or where query ta wa at all. A video na igbe wa wo me wa shock. Obo we here. We dey ta titi toast yin. We ya ina we e. Ogbele toast we. Or we ina we Jesus. Jesus. Ina te wa ko. Wait, come away now. Ina we. We na te wa ko. Ina get ina we e. Ina to we wa get. Mommy Jory be tamame ni awe atiti toast yin. Yeah. Video ni ni e we ya aka we Mommy Jory hallelujah kwa bana. E query ta we e kwe. Runda we no na lele kuku biri all those things. Ina wa feel e we me me wuki. Okwe wa joy na. Okwe wa like e na. Yeah. Eri e wa ya tell, oh my darling, me e get ni me kamu we na. E pa ye kere obi me pa. Ni e kere obi me since last year me ki are UK. Last year ye robi me ne me ke travel my hour live UK ma won da fun mi. Me ma be hiye ke cause me no pe ni ma na be bother. I ma ka bo ke mo e mo e reach me. Mo e wo ma saga wo na reach we na reply. Yeah. So e mo e ma seke nu de ma touch we affect me because I ma be me no ta no affect me. So once in a blue moon, maybe after 5 months, 6 months, ni abe ya ha we e ma na ge be ya se te after sa putupu o ti e bonu e wo ma go ya ge e page e. Ya be se ba i be ki e be go ma na gbon. I we pa. Iwe ye set affect me gba me ati e na. Yeah. Ana e ina iwe were. So ono na ni a. Rundọgẹ Mommy Jory na yẹn na wa mo e me ti we me ni kwirita. O ma no kan ta Mommy Jory we ni Mommy Jory ge like ye. And Mommy Jory no ye me wa titi le ye ma onu ku ya ko ye ga titi me ti. Na titi bi Mommy Jory. E Mommy Jory the kind person ni me ki. Ye ti me do ta mi me we e ya ba titi gun. Ame to bi me mi ame ta me we. Ijo. Egbon ma be ni mi awa ile ta ma ni na if I block instantly wale. Because ọmọ ma no ti ọmọ no ma na go ọmọ ha ti we we ya like we. Egbon ma be ni asa kutu puje. Ona ti o e Mommy Jory me na e me le fo wa. You might do understand me. Yeah. So Mommy Jory na we yi na se ni e o se e ma na ta ma wo mi je me ye go ale gbera wa. Ye ma olu do le ni e. Egbon e wa wa e ba ni awo egbon ma be ni ana ga i gu e gbo e wo so pu wa le. Ye be nu ya ye ma olu le ni o mi je mo se ni e ma na ta ma we na we ma ta. Ya le mo si ma e we ki a be sit ni a. Owi mo si ege, mo wa si e wa ge ni na lele kokobiri. O si e ni na wenu ele lori e do igwa lori e ogun kokobiri ni amu e na. Me no me e wo wa wo bi ku, wa gbaro. So I was shocked. All those things. Even self ina ma le Mommy Jory na gele gui. E ma na ni awo wa na we kun. Ita e gbe wa wo me. Won e ge ni e gwa ya o ya gbo wa e. O kono ga e wo se ke ni e je ye pe ko mu. O kono ga ko ko se ke ni e je ye pe ko mu. Na we, a me we mo ko ko na robe street na. E problem no le le ki a ko lo. E wahala no le le ki a ina. You understand? Yeah. E wahala re ne ni a. E problem. We are so street. Ige ri ka ko biri ge ni me isi me ma jaje me no e no si. Ge na na wa ha wa mbe wa ma be Spain no ni ya. Asa putupu no e ti wa do si so ya gbogun ya mo wa we mo we ni Mommy Jory ge like me me no me ma di e ko le Mommy Jory. I ma e do gwe gwa we wo so. A wa ko lo ni a me ba na ko e to mentally. Ote mo baba. Ote mo baba. Because wa watch a video now from the beginning. Wa beg we can not here. O woman me no we here. O Western talk show. O ti yen, wo ri copyright ni yen. Ebu akpa no me o, ni ati e dada masses. O ti yen, wo ri copyright ni yen. Keve proud mumu no wa o wa no pe ade oboya. Iya ya na, owo se ni na ro yo. Me yi ge yo ge ere, me na igwe ah. E pa o, e gbi o. Iye mi ta. Ni ati e copyright, my darling. Facebook we me. E ma no mu mi o ma o copyright no. Ma mu ya property. O ma no mu mi o ma mu o copyright no ma ya. Mo discharge wo ke, e ko me ri, e ko me giri ri. O ye ko wa me no, do me no we divorce. Ri o go me me no ri. Like on a video wo pa, on a video wo pa ni post, ni post ve deri on ya. Yes. E copyright le le ri. Ina we happy yo. So, emi ni me ka be post ni. What I say, copyright me ya on e yo to. O ma be awa mu e, o be ya mu o ma ni. A yo ko ma mu me re te me ga ra ni me. E copyright no ruwe. Emi ati o hi me ni ma ri ni me re to. Gbera e ma ri e me ye automatic no. Automatic no. Illiterate. Yeah. It's an automatic. Ni gwi ya gwa, e ti be ti ya fa me ya we. Wa bi listen me na me. La re know that your phone. Di ma oni be release, di ma oni be gwi ya gwa ko si ya ni copyright. So ni, a ya wa we go ma ni here ti ko no. E delete every video later and finish it, ba. Exactly. You understand? The copyright e be na gwiji. Oga start talk show ni e do tani. Page Esther ni. My darling, ge son no we no gi, ogo me no mo nya. Me, bi nya tie, but what boy, nene mi Jerry wife. Ma mo gba ki e buku ko ni mi. Okay. Ti page ni awa gi me ko mu se fi wa mu pa. Da ma ko ga e. O, me nye se very o. Mama, even no e bana we, e de ni equirita na vinya mo bo we direct. E ma ni ke, e o ga Vesta, o ga ni ke. Vinya mo bo we. Owu ma we e mi ro pa. Ima ra ima do, Esther no ro, me ma be ra ima do ji. Ima ra Facebook, when you finish Facebook na my darling, eri e phone call, ya phone no ma gi e, because you go no. Yeah. Before you know wetin happen, gbi na so bo no. For real. O se me na ko no ma yin ya do, no ma ni lu e no ya hon e. For real. Aga Esther de wa be ya sunu, ki e me no sunu. E la wo wo, e chere ya ta. O se ni na gi ta mo ma la, o mo e zo yo to, la mo e zo yo to ya ta, Esther ya yi gbi na he wo me no ya ya sagbada yo mo ru. So skirt no kwa yo mo bo wo we. Ina wo ma, e problem ro. E page na ma bo gba ke sisi we ro yeri me ni ji me ne. E be ni me aya mi we page ni e me iku wa lo because it's my personal property. I wa gele re o ya mu mi ni me ka post ni o mu je ba. Ina wo bo ba yi. Ina gele wa ni copyright yo. Because saga ma je, e saga wo le no je e be bu na mu bo ni mu wo we no. Mu e ni aya gbo wa. Wo e ni no aya gbe wa because saga igbe na ma gbe na. We were not playing. E ti ma koko awan yo be ba. Kakabo. O ma ka asa kutuku. The man do understand. Before that time, asa piene di ma bo ma be ka. E mo ma mo ma wa. When you know why problem o be piana. E mo ma mo ma ye wa la like me na e be kan. I win re, win re. I mean, you hear, okay, you go. I win re, win re wa la like me na. So, e bo ma be yo ni o me no je. E fe ni wa Vienna, wa wa fi ani wa give you for free. E wa no we se na gwa yete mata. Wa fi ani wa give you everything because wa do go e ba na me na me do ya kan wo. E o, e ti ya kan wo me da maru yo. Yan wa be mi ku. Yan keke no ladian. Or do apologize to you because mama you know way. That is the simple truth. Or we have apologize. No problem. Yeah. ADC no here ni magio ni magio ni. Imari ye no boni ma we awe gbe DC ni na block e we to na ka ma we na iti me. Ya ya gwa le fun ni mu la jan ni pe ti o ti. Ina ka me na ima like wa te ni wa te ni boku no go me ni boku no go mo o wo do je. Ah, pe na hwe ni, e pe ni boku no go me ima like e. Yes. Anytime, o ma stop, ina block e. O mu, no ma get am agbo wa this guy. Okay. Well, see, Queen Rita, thank you so much. I appreciate it. No. Well, see. No problem. No problem. Well, see. Wa be mo mi joro mi, wa be do ye no do a complain we yi e ko i ka ma we me, me ma be ye ni anti ye be go ni go. I ma ti ya mo ni go. Ye ma be ye we mo mi joro be ya mu ye le. De ti ye be ye mo mi joro mu ye le. Ye ge be go ko mo mi joro ga mu ye le. O ma ta e ba me mo to bi me do ye ye like mo mi joro ko. O plan love we yo awo e na ya beg ye na so love na gbe. Ima do understand me na. Yeah. Then why I beg awo, then awo je be there wo tell me mo mi joro gi kia ko no gba le, then awo why I turn a different color. Ina wo ya na wa like ko na na. Eri ya to bo me cash e. Ima do understand me na. Yeah, you understand. Well, see, my brother. No problem. Oh. You know, yeah. You see this life. When me ye, I no dey fear to do the fuck yansh. For Esther talk show to call Atiti, Atiti come the saga Queen Rita. E dada masses no way o. For him to come out, he come ya tear Atiti. E we e proud mumu no way o wa no pe ade oboya. No we do agwan years old of me. No je disinfectant. No with Atiti. Epa, these people just used you to become an enemy to somebody that has never offended you. I will stop here for now. Imari do tie bonwe. E mata no reme. E ido ta. We ga toast e momi yuri. E momi yuri na we amu we lei. Omana o ni kuwato. Emu we lei. That's the simple truth. Mommy Yori, there is a dream I dreamt. Because who am with me? Mario no this week of one. Ni what am I be? Imina pani mina kawe. Ori no mai no. Ori no mano. Thank you everyone for watching. God bless you all, my amazing people. My people, una see wetin dey go on for inside social media. Make una no fail to drop una opinion. Una opinion is needed. We wan see wetin una think about all this matter wey dey happen. God bless you all. Please like and share this video. Stay blessed. Bye bye.